la si pini bagai la pu ni Philippines Shekainah han se pi alang ni phasi panong beji non ke cheklo joni ni do pudi leo Cheklo joni radha la si la pu Philippines masi panong mi po la bang solo ke la si alam the ko pitong bang ko ne chini ni pelo pitani phulu ma ko ne chini ni pelo la si na do la bang so video ke lang apa futin na banner tu na me la pu Philippines Shekainah han comment lo ma hidu me ha bi tha la le ya to la si Philippines Shekainah han sepi Philippines Shekainah Cheklo Johnny nang choksi nang nong mindor kiri benna hurjume a Philippia pan a hurjume happy lakene ni asupi a kleng si Shekainah han sepi chiruri chiruri oh Philippines chiruri chiruri arjike meya nim sopi Shekainah han sepi mindar kiri pentameya hurjume nang hang pilode la beneni ya pantame I hurjume hang bisi la si somdan pame tu de Philippines somdan pame mogi tikitingan tame somdan pame arnam lenang pejadu nang deyo Philippines Shekainah han sepi isi alam korting judoa nang tuntame komen alam panchini thare ahiu jume han bitade Shekainah han sepi ya phande Kardom penchera dun thade aho pedalao ne ni RJK me la son tak taxi ya supita RJK me la ke ne Philippines oh chalo la si korteng gertum na tum me la pu Philippines han ai hujung me hang kita komen lo machini non la pe kenal tum phanyo si lu nang nun pinang gi pute komen lo machini non la pe ke kelang ba putin me la so video share ha kardom ya